The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin chibai. Chang-er ni 6, 2020, The Hmar Times chanchinthar tiemtu Melody Diknei ning. A hmasan chanchin langsar zuolhai. Tubidawr lawn Sakura dawr lipuia a pil. Thi le hliem ruok chu an um nawh. Sinlung Hills area sunga Hmar Medium of Instruction chungchanga meeting nei a ni ding. Manipur Assembly seat pathum danga inthlang lailak nei ding hung puong lang a nih. Zani khan Assam Congress supporter hai chun Assam Police lakna le inzawmin nuorna an nei. Hi nuorna hi inhma laia Assam SI lakna ding le inzawma question paper sukchingpen a ni leia nei a nih. Nobel Prize in Physiology, Medicine 2020 dongtu ding puong a ni ta. Inkhelna hung, football insawn runpui khar a ni ta. Manchester United in Cavani an lak. Thomas Partey Arsenal-a. Tuhin chanchin kimchang lemin. Bazar lawn, mawt, bu le bal dang dang phura Tubidawra inthoka Fulertal pan Pu Lalhmudik a lawn chu zani zan dar 10 le a chenna vel khan a pil. Hi thil hi Sakura dawr lipuiin lawng hi a lak lut a, mandir kaizawn tak lai suok tuma engine an her rum an suok ṭep chu tuikhang namin a lu le a mawng tienga inthok inruol rawnga tuiin lawng hi a nam pil niin a sunga chuong passenger Pu Remsung chun thil tlung dan ei palai a hril. Lawn-a chuonghai lai hin nupui pakhat, thlanglakte kum 12-a upa pakhat a um a, an rengin 12 an nih. Lawn changsuolna leiin tukhawm hringna chan le hliem tuor an um thu hriet a ni naw a. Lawn a pila inthok hun tawite sungin Tubidawr lawnglengin passenger hai hi thlang hula a thak kai a. Hi lawngleng hi phurrik phur ve tho a ni leiin a thuomhnaw phur chu sie tawlin lawn hi a hnawt zui pei a. Papa Veng kai lai lawn hi a man tang phak ta a nih. Chanchin hriet a ni le inruol hin Tuisuolin le Hmar khuo dang dang haiin an kai chit a, tlawmngaina sin thaw dingin inpeisa zingin an lo nghak thu thulakna chun a hril a. Zan huna lawn sunga thuomhnaw keidawk thei awm pohai chun keidawk a. Zingkar hin Bekarasu nunghak tlangvalhaiin tlawmngaina thlang sin koin thuomhnaw an keidawkna chun documents poimaw tak tak hai chu ruot kim a nih. Saiip thum, bal le mawt zut 70 chu hmu zo an ni ta naw a. Tuta ṭuma tuilien hi se hnawk tam ṭum tak nia hriet a ni bawk a nih. Guwahati High Court thupek dungzuiin Mizoram School Education Department chun hung tlung ding Chang-er ni 7, 2020 chawhnung dar 1 Sinlung Hills Council huom sunga primary school-a hai Hmar ṭawnga inchuktirna nei dan dinga remchang le chang naw chungchanga meeting poimaw a ko a. Meeting hi Education Minister Pu Lalchhandama Ralte ikeihruoina hnuoia ama office chamber-a nei ning a ta. SHC inthokin Chief Executive Member in charge la mektu Pu Lalvenghima Hmar le Education changtu Executive Member Pu Ricky Lalremsanga hai ṭhang an tih. September ni 4, 2017-a High Court judgment le order dungzuiin Sinlung Hills Development Council notice-a an ziek dan huom sunga primary level chena Hmar ṭawng chu medium of instruction-a hmang thei a ni ding le ding naw hril tlang dingin meeting poimaw ko a ni thu meeting notice chun a tarlang a. Hi huna hin Mizoram Education Department inthokin Commissioner and Secretary, Joint Secretary, Director, Deputy Secretary, Under Secretary, Superintendent 1 and 2 hai bakah SCERT Director ṭhang bawk an tih. Meeting ding chungchanga hin Pu Ricky Lalremsanga chun HSA ṭhuoituhai le khawm an inrawn mek thu hrilin, ṭha tak le a huna inrawn tlangna hun a um ta naw leiin, thei ang anga thurawn pe dingin HSA ṭhuoituhai a ngen niin ei thudongna chun a hril. Thlaram ni 27, 1994-a Mizoram Sorkar le Hmar People's Convention, HPC hai inremna Memorandum of Settlement Clause 5.1-in a tarlang danin, Mizorama Hmar mipuihai dit dan le beiseina sukpuitlinga a um theina dingin, Mizoram pumpuia Hmar ṭawng chu primary level-a medium of instruction-a hmang le major language-a pawm a nina dingin sorkarin hma lang a tih ti a nih a. Amiruokchu kum 20 sung an voi hnung khawma Mizoram sorkarin a sukpuitling el thei naw leiin May ni 25, 2016 khan Sinlung Hills Accord Implementation Department Committee, SHAIDC chun Guwahati High Court Aizawl Bench-a writ petition thelutin Mizoram sorkar chu a lo khing ta a nih. Guwahati High Court Aizawl Bench chun September ni 4, 2017 khan judgment order insuoin Mizoram sawrkar chu kum khat sunga 1994 Peace Accord Clause 5.1 le 5.3 sukpuitling dingin an hriettir a. Clause 5.3-a hin Sakawrdai-a Civil Subdivision thar siem dam, department hran hran hnuoia Subdivisional Office hmun hran hrana indin dam le Sakawrdai Primary Health Centre chu kum 30 nei Community Health Centre-a thlangkai ding chungchang hai a chuong a nih. Hi lai zing hin HHAIDC Chairman Pu Vanlalsiama inthoka thu ei dong danin, vawisun khan High Court chun 1994 Accord implement dinga case fe mek le inzawmin hearing a nei a, chanchin buotsai a ni chena court thuthlukna hi hriet a la ni nawh. Thlaram ni 29, 2020 nia Election Commission of India, ECI-in Manipur Assembly seat pahni Lilong le Wangjing Tentha haia inthlang lailak nei dinga a puong hnungin Assembly seat dang pathuma hai inthlang lailak nei ve dingin zani Changer ni 5, 2020 khan a lo puong fel nawk ta. Tuta Assembly seat pathum puong thara umhai tiem chun a renga Thlaphal ni 7, 2020 nia inthlang lailak nei dinga um chu Assembly seat panga a tling ta a. Result chu Thlaphal ni 20-a puong ning a ta. Inthlang lailak le inzawm thil reng reng Thlaphal ni 12 khin zo fel vong ni bawk a tih. Inthlang lailak nei dinga puong thara umhai chu Wangoi, Saitu le Singhat hai niin nomination file theina hun hnuhnung tak chu Changer ni 20 niin inhnukdok theina hun chu Changer ni 23 chen hawng ning a tih. MLA seat 60 umna Manipur Assembly-a chun BJP le Congress Party-a inthok MLA ṭhenkhat hnawtdok le inban an um leiin tuhin seat 13 zet a ruok a nih. Bharat Janata Party Churachandpur District President chun Changer ni 1, 2020-a lekha an suo chun Thangṭhahling chu BJP Mahila Churachandpur President dinga lak a nih a. Hi mawphurna hi la nghalin Thangṭhahling hi Pherzawl District Unit-a in charge a ni sa nghal ding niin thulakna chun a suklang. Hi le inzawm hin Pi Thangṭhahling chun a sinthawpui ding lakna nei zuiin Pi Salam Rina Devi le Pi Rammawi Hmar hai chu Vice President dingin a lak a. General Secretary dingin Pi Alhing Haokip, Treasurer dingin Pi Roslyn Kom, Secretary dingin Pi Remzo Hmar, Pi Romawi le Pi Sonkim Guite hai chu a lak bawk. Kum 1999-a inthok 2014 sung khan Pi Thangṭhahling hin Female Health Supervisor sin a thaw a. Ama hi HYA Imphal Joint Headquarters-a nuhmei President um sun la niin kum 2014-a inthok 2016 sung khan President a nih. 2018 khan Swachh Bharat Abhiyan bika Pherzawl District Coordinator a ni bawk a. Hmar Inpui General Headquarters-a Treasurer ni lai le Tipaimukh biela khawm MLA lo inchu ta a nih. Assam PCC Chief Ripun Bora chun Congress mipuihaiin Assam State sunga district tin SP office tuol chita nurna neiin Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal chu inban dingin ngenna an nei thu a hril. Hi thil tlung le inzawm hin Congress senior leader ṭhenkhat chu thu indonna nei dingin man an ni a. Sienkhawm sawt nawte hnunga insuo nawk nghal an ni thu dawng a nih. Hi baka hin nurna neina le inzawm hin mipui ṭhenkhat hai chun hliemna an tuok tawl. Hi nurna le inzawm hin Pathienni zan khan Nalbari Police hai chun thu indawn dingin Congress leader Atap Ali va manin le Barpeta District-a ex-Congress Secretary-in dapna an va nei. Question paper sukchingpen le inzawm hin Ripun Bora chun inrawlna nei hai chu a tu khawm ni hai sien man vawng an ni ding thu a hril. Hieng lai zing hin question paper sukchingpen hi kar khat vel liem ta sien khawm police hai hin suksuoltu taka intum ex-DIG Dutta chun an la man thei naw zing a. Ex-DIG Dutta manna ding le inzawm hin police hai chun ngawr takin zawngna sin an nei zing a. Ringhlana leiin a makpa chengna India le Nepal inrina chenin enthlak a ni thu thulakna chun a suklang. Zani Changer ni 6, 2020 khan Nobel Committee chun live program fe thlengin Karolinska Institute Stockholm hmuna Nobel Prize in Physiology, Medicine 2020 dawngtu ding hai a puong fel ta. Hi lawmman dawng ding hin mi pathum thlang dawk a ni a. America mi Harvey J. Walter, Charles Rice le Britain mi Michael Houghton hai an nih. Anni hin tulaia natna ṭium tak tak el, kum tin khawvel mihriem a nuoi a telin an thipui hlak Hepatitis C virus natna hrik an hmusuok leia pek an nih. World Health Organization in a sui dan chun Hepatitis C natna hi khawvel pumpuia kum tin million 70 velin an invoi a, mihriem hringna nuoi li lai a lak anga ngai a nih. Hepatitis C hi natna chi khat dam el thei lo, thin a suksiet a, cancer hai chen khawm an umtir hlak a nih. Hi lawmman hin gold medal le pawisa sumfai maktaduoi khat, nuoi khat sing le sang riet lai a sawm ding a nih. Nobel Prize hin lawmman chi ruk a um a, kum tin physics, chemistry, literature, peace, medicine le economics haia khawvel mihriem a thaw ṭha bik zuol hai kuoma pek hlak an nih. Medicine ti lo a dang po tuta lawmman dawngtu ding la puong lo hai chu Changer ni 12 chena puong zo hman dinga ti a nih. Nobel Prize ei ti hi kum 1895 a inthawk khan Swedish inventor ropui Alfred Nobel hming chawia pek ṭan a nih. Khawvel lawmmana ding chun an sang taka ngai le khawvel mihriemin an ngai ropui tak a ni nghe nghe. New Zealand khawpui lien tak Auckland hmuna an ram sunga coronavirus hri inleng nawk leia khuokhirna zama um chu hlip nawk a ni ta. Hi thu hi Prime Minister Jacinda Ardern chun puongin a thawk hnina dinga coronavirus hung inleng khawm chu sukbo ni nawk ṭep chu mani inringna lien tak neiin Thawṭanni khan a hril. Hi khawpui sunga hin a zawna ni 10 sung hi hri invoi thar hmu a ni nawna thua Nilaini zan dar 11 le minute 59 a inthawk inring lawkna sawng khatna alert level 1 an tia an insawn nawk ta ding a nih. New Zealand Prime Minister chun thuthar lakhawmtuhai lai COVID-19 hi zaa 95 zeta hnawt hmangna hun ṭha an nei tak thu a hril. Mi nuoi 50 ding chengna New Zealand-a hin ram pheka an inkhar khip hnungin a telpuia hri inkaisawngna community transmission a tlung nia hriet a nih a. Thla hmasak thlazing khan Auckland khawpui sunga hin hi hri invoi thar mi 179 zet man nawk an ni leiin Ardern hin a cham lovin khuokhirna a zam thar a. Tuta khuokhirna hlipa a um china mi 100 neka tam pungkhawm ding khap khawm chu phal ni tang a ta. Bar le restaurant hai khawm kar inhlatna dan, physical distancing rules hai khawm hmang kher a ni ta naw ding a nih. Thawṭanni khan New Zealand-a hin mi pakhat COVID-19 invoi thar a um ti hmusuok a ni nawk a. Chanchin buotsai a ni lai chena hin rampu tienga inthawka inlawihai le tiemin mi 1499 in hi natna hi an invoi ta a. Mi 25 in an thipui ta a nih. COVID-19 dona kawnga Ardern hmalakna hin Changer ni 17 a inthlangpui an nei dinga hin umzie a nei hle ding niin thulakna chun a tarlang. Liem ta Changer ni 4-a Forbes-in lemchangtu nuhmeihai lai kum khat sunga pawisa sum hlawsuok rawn tak highest paid actress 2020 list a puongna chun Sofia Vergara-in a pakhatna hmun a chang. Tukum 2020-a Forbes haiin lemchangtuhai hlaw a sutna hin Sofia Vergara hin kum khat sungin US dollar million 43 zet a hlaw dawk a nih. Chu chu India pawisa a sut chun kum khat sungin pawisa crore 318 a lam dawk tina a nih. Midang top 10-a ṭhang vehai chu Angelina Jolie, million 35.5, Gal Gadot, million 31, Melissa McCarthy, million 25, Meryl Streep, million 24, Emily Blunt, million 22.5, Nicole Kidman, million 22, Ellen Pompeo, million 19, Elisabeth Moss, million 16 le Viola Davis, million 15.5. Forbes-in Sofia sum lamna suklangin Sofia Vergara hin a pawisa sum lam suok rawnnahai chu Modern Family le America's Got Talent show hai a ṭhangna a inthawka a nih tiin a hril a. Modern Family show-a hin episode khata million 0.5 pei hlawin America's Got Talent-a hin season khata million 10 pei a hlaw bawk a nih. Inkhelna hung suklangna lo hei nei ei tih. Kum 2020-a football insawn runpui chu zani Changer ni 5 khan a lo tawp ta. Hripuiin mihriem hringna chau la loin inkhelna tieng khawm a run hne hle. Khawvel club ropui le hausahai khawm a hla bik nawh. Thla tam tak mipui a entu boa games inkhel a ni tak leiin football club hai sum kei lut rawnna tak ticket zawr thei a ni ta nawh. Hi lei hin club tin a tawk bui vawng a, ni danga an chet angin ri nei thei mumal an um nawh. Club ropui le hausa a ngai Real Madrid, Barcelona, PSG le Manchester United hai khawm kum dang naw ang takin an ri a dei hle. Sum tieng harsatna an tuok nasat leiin player ṭha le an mihriem beiseihai inchawk thei mumal an nei tawl nawh. Hripui leiin kum dang angin ri nasa naw sienla khawm transfer deadline a hung tlung meu chu club iemani zet chun thlan barikin an thei ang tawkin an squad hai siem ṭhatna sin chu an thaw tawl. Deadline nia transfer langsar zuolhai Edinson Cavani, Alex Telles, Manchester United, Thomas Partey, Arsenal, Theo Walcott, Southampton, Lucas Torreira, Atletico Madrid, Chris Smalling, AS Roma, Bakayoko, Napoli, Federico Chiesa, Juventus, Matteo Guendouzi, Hertha Berlin, Douglas Costa, Bayern Munich. Le khanghai po kha chanchinthar ei puong le suklang theihai chu an nih.